사로야 라마 사람 말이 널 지니 산마 말이 Kero sini ya, lama hamil bagi makan Sulaiman ini. Buam say. Kino bo ayang joy Krishna hotel, kino bo sombong bo darati. Tayang. Tangnai tal ko bonorok oma hai ken ka sulai mane amani. Tangnai tal Jun mas sob jom hai ken ka sulai kya. Ga borok hai oro belbari borok ni dirok hai ya koi borok sai kelakang ka sung 20 din ni mathanyo. Ola manasung iskapano ko mera mor khai ni hini ja. Ngatak panos obo sung borok khai ri maya ko. Abon bagai jung pasi hanya hai orok ka nang pika. Besok jora tai lama le hamyang saro. Tamo. Bela kena hamya kabang mana accident dong lai kya. Angke mana buat iro ko hingga lama kutuk jaga ramu yang ini sing thana ni kosto ba nu yang bike rok lai yo gari rok lai nya yom hai ramu lai kya te ke buka lai kya accident ngi buthi ke utolin tola rok ni accident ngi buthi ke ta hai Ike tabuk sabuno nai singlai tong eba kaba sabuno phonong nani bagai road block mak lai ka. Sing kaisa prohasonik korongo sung nai mane bidu rok khana je kono kaisa borok rok khai nai borok accident rok khai borok solution khai ri kaisa sung ya kali ya Ike tam gari rok no park khaijak ba park khaijak ya ini orang park khaijak mate jengoro sudu iskun ni serai rong no student no tai ko karte no ma sini cete hamia rong no sini park rok jabu Hayang ka besu zo tong nai no. je phaya sang tong nai nak sung sapung pan tong lai ne Tabuk borok ke sai manjak da je oma hai ke lama ka sulai tong mane. borok khana sai man jang nai hai ban borok khai so phaya kota Ka to sa. sahoja